It's amazing how you can speak right to my heart. Abakunu eh, Sara nyoma unyora nayingura nashanga yigwire naza kurebere Bakiri. Eh. Ah. Nisho washemererwa bihamya byanje akabyaba kabi Ebyangye byaba kabi. Habaho ki kandi? Nyowe naaremwa. Waaremwa? Naaremwa. Amaka gandema nyowe naikiriza. Hoona omushaija atagura akahunga atagura ki nyowe mbona bwine Sara noomanya. Noomanya niiwe munywani Abaana wangye shi niiwe waabasigaho abaana waabasigaho. Abaana naabasiga hati nyowe waaba noyenda mbatware Ngaha mbate. waanogumisiriza mazima. Ashi ngumisirize. Omushaija atagura akahunga ku yakibanza kuteeka ekindi. Nyowe noyenda nkore ki? Beitu iwe Sara mwana. nyowe ka nihika aha kuremwa omukazi nyezirikire omugoye naakora emiizi naashaka akahunga. Omushaija yaaguma ku naaza kumushanga noomanya ahi naamushanga? Kwonka waaba noogumisiriza. Naamushanga ow'omukazi we ondiijo naarya akahunga. Hapana abakazi bashwerwa babiri buri Ah, izooba ah, mbwenu noogumisiriza. nyowe ndemirwe naaremwa. Ekikuru eki naaniinyenda onkore eky'amaani. Ogu o- o- naaza kukuha enamba yangye y'ensimu, ekiraabaho iwe onteere. Kwonka waaba noobanza ogaruka omu baana baawe obanza Ngaha washutama, nyowe obanza naaremirwe, wamaraho nyowe nk'okwezimba ndemirwe kukwe. mazima, ndemirwe. Ngaha niiwe. Ekikuru handiika Mbwenu shi enamba ka yangye waarahusya aho y'ensimu. naaho? Manya byandemera Sarah omukazi nyowe cwagaine eh, ebintu byowe byandema manya reka ngambire Sarah nyowe otakagira ngu bambi ati nkumukunda omushaija wangye mbe nimukunda kwonka ekintu Mbwenu ku orikuba omukunda hati okushaka nogyendera ki? ah kwonka nga kwonka yashomba ogume ongambire Apana, niinyenda nkusigira apana. enamba yangye yansimu iwe hagira ou yataasyamu akareeta ruriya orukazi rweye Kwonka oije ogume kwonka ongambire tokagumisiriize okaguma kwonka omu maka gaawe. kugumisiriza kangumisiriize Sarah Mati kugira ngu bambi ati nkumukunda agarangade nimukunda omushaija wangye kwonka akahunga Kwonka ku araba namukunda ati nshakire nomutsigira kuki? nkozire amaizi omukazi Manya ebintu No- byona n'okuyambayambana ngaho Makiri. kuyambayambana ndihire rugaho ekikuru iwe okwate enamba yangye y'ensimu Iwe mwana we, iruka ngu ondeetere esimu yangye ekikuru iwe tureebe. okwate enamba yangye y'ensimu ebindi Iwe eki aragume yaakora, yaareetamu oruriya rukazi, iwe oije ongambire. Omushaija wangye mbaire nimukunda titwine nshonga ahandi kwonka okusheka nyowe mbaire omukono gumwe. Nshomera tureebe, nshomera. 0755, 41, 44, 57. Akanamba kangye niko aka, iwe haagira ekyabaho, okimungambire. Ekikuru nyowe ka ngyende. Wagyenda mbwenu? Eh, Hati nagyenda. wagyenda omurimo waaza kuguronda Esaaha eranage niho inaaze. Niho oraaze? Eh. Tokwenda na murimo nanaza kuragira omugiiga? Eh, handagirire kandi ka nigwo gunkwenda. Reeba kuriya hariyo omugiiga hariyo omukazi omunywani wangye Jane. Aine iba nibamweta Robert. N'omugiiga munonga munonga aha kyaro. Mbwenu iwe ekikuru ku waahikaho. Hati noomanya niiwe wanyamba eh, eshi mukama nanyamba Sarah webare webare reka hati reka ngyende noyimikire kyakasita wamungambira ninza mugambira okuba omurimo gwawe reka ngyende Sarah nyowe eby'ensi byandema yego bambi obusingye nanye munshabire Yego. Hiroko. Mbwenu shi nyowe nkukorere ki ogu mukazi obu naagyezaho nkamuhanahana akanga ebintu byona akanokugumisiriza akanga mukorere ki? Aa kamurugeho nawe niwe arikumanya. Haza iwe Blessing ebyawe nimbimanya. Nabatwara aha mpaka mutandike kurwanira. Reero iwe hati oresire enkora. Taata titukurwana. Nimbateera kiboko ni Lazaro nawe ni mata yangu. Hati katwenzana nawe omupiira. Reeba hariho ogwo. Iwe. Otuhwi ninkuratura aha kiboko nozazihurikiza. Mama mutandika agamba sibwa. Ahi mama wanyu yaza. Imwe nimuhamanya. Za hano uyo mwazo ninza kubiya. Garuka nko mwazo. Hati watandise kubuza. Yemwe. Abakuru. That's mwana. Yeah. Lazaro so niwe wanosoma niwe wanosoma. How are you? Ogu mwana hati kabire serious. Mbwenu tata ndi serious. Nyenda kuhika. Urase. Ekyo kibaro kikakugwa noranza heti. No no noza ekibaro nk'eki nakyo nikikurema. Tora twara ebitabo gya kuri. Ya. Asoriyo. Kogira abaana. Abaana si kanzire kubara just nenda babe bari aha nk'endakiika. Mwe wabareeta Ati ngu bagi bakutaayaaye. twagitwara baga kandi Just bataayaaya kakye kwonka tugakatajana Nokonyeki? Hati nokungambira ki? Buri isiko otanshereka omu bihama hati ka wagiire kunshereka omu bihama. Abaana shi nabo hati abaabo. Hati manya ninza ku naruga hanu ngira abaana Mark sinahikayo namushangayo. Wamushanga nkahi? N'ekiniga kyona. Yagyenda. Ogwa kangahi? Kasi ku yagyenda abaana nobata? Ati si abaana kwonka gahunda reka kuza kugamba ebintu bingi. Hati nonda abaana mbatega. Kandi nomanya ngu niiwe kimaranjara niiwe orikunduhuura ti wampa. Abaana obate nkahi? Yaasha aba n'abaana bo obutaguma omu nju yaabo bakateeka nyina waho oramureetera akabashangamu. Hati gahunda nimba nkwenda kubonabona n'abaana. Hati shi omugasho gwawe niki? Aba abaana ni bakuru omwishiki naamanya kuhaara, omwojo naamanya kusheenya. Hariho omwana otafute aha maizi Very akateeka. good, very good. Hati abaana ni bakuru nibatambuza efuka. Wahurira? Hati ebiryana omu biro ebi tibikuhinga ekyayi. Hati iwe tokuba waryamu. Ku bakuhinga ekyayi shi ku babaire batakuhingira nyina akaizira aha naaza kukuronda ngu omuhe ebyokurya. Kasi nyine amagezi abiri agiine. Apana Nka amagezi agu oine iwe gauda aginkumanya. Atagiine. Nooba oine blessing ogu. Mbwenu nyowe ekintu eki ntakwenda Oine aha ogu n'abaana. omutsigazi ogaitaho Lazaro. Hmm? Nyowe Noogira ngu ekintu naakugira ngu ekintu eki ntakwenda aha n'abaana, abaana obakwate obatware owaabo obareetere omukozi abe aze kubateekyera ku oraba nomanya ngu nyina takwenda kuza kumwenda. Hati reka nkuhe amagezi. Nompa amagezi. Reka nkuhe amagezi bisu nikyo kwonka niiwe reka. Nyowe naakugira ngu tinkwenda ekigambo abaana, abaana obatware oze kwenda nyina w'abaana. Hati reka nkuhereze amagezi. Nyowe tinkuza kushakira abaana baawe Eki naaza kukora nkateekaho omwana wangye. Nyowe naaza kurondayo naaza kurondayo efuka. Ezi kyapa nkoko nzirete nzicumite aha. Ogaite ezawe ezi obaire oine. Iwe abaana bakwatire efuka. Reero nyowe nsiibe mpingiire abaana ba Makirini. Kandi shi mbwenu kyetagisa kuza kuhinga abaana nibaza kuhinga iwe oteeke akamere baije barye. Hati nakugambira wahinga ebishaayi nka bishatu ezo nshingi zingahi? Gyenda Byamara kwera. Gyenda obatware owaabo bahinge, ezi baragume baihamu oshashure omukozi ezi oraguze waihamu. Kwonka oreke kubandeetera. Nyowe tinkwenda Mbwenu baana. hati kare nkubuuze, hati noyenda kungambira ngyende ndeete omukazi ondiijo? Ogyende oreete nyina w'abaana ondiijo shi nooreeta Hati sikora yagyenda, Abaana tibaine tiyasiga yakuha. Hashi buriijo abakazi ku bangana tibagaruka mu maka ga baiba. Ndeete ondiijo? Ore irooko omureete nawe ku oriyo nomubaasa oremirwe ogwo yakutsigaho reero oriya niwe orareeta akagumaho. Gauda nindeeta ondiijo? Irooko omureete haza ndeebe ku aramaremu kabiri. Mushaho. Irooko omureete. Gyenda omureete ahakuba naara. Torikumanya ku atabushera mwine? Nyowe naara tinkubaasa abaana ba Haza Makirini. nonyiza nyowe ningyenda. Irooko, irooko omureete. Eh, mwami garuka tureebe. Ija tutense. Mugarukire. Ija tubanze tutense. Abaana bo barekyere aho. Nakuba mbiine. Kwonka ku oramara omusande nk'emwe ogyende oreete nyina. Hati mbwenu waaba wateisa ekizibu kyawe nooteisa amarozi abanza waayetooroora waaraba omu koona. Kwonka omare oze kwenda nyina w'abaana, nyowe nakuba mbakwiniire esande n'okwezi nka kumwe. Iwe oze aho oze kumbiihabiiha. Nonyeta omwana w'okubiihwabiiha. Hati Ronald noshasha kangahi? Hanyuma ishomero ryaira tutakishoma. Mwe mutakishoma shi mukaba ki? Ati School fees ekabura. Imwe Raza iyi ni poroguramu ei nanyine aba abaana nanyenda babe bakiri hanuya nyine ahi nyine omushomo noza kuba obiine aha nambwenu nyine ahi nanda kukanga omu senta ninza kubaretera akapiira ka supatera mbe nimuzanazaana haaha kandi omushomo omushomo ekiterane ky'ekanisa tikugira ngu ninza aha ishomero ninza kumarayo ebiro na maama waabo nawe agiire omu mushomo. Kwonka abashomire bareeba ngizire ngu mbwenu nibakubanza emitwaro ena. Akasente nsaswire head mbwine ori omu senta hariya namwiza akasente. Emitwaro ena ogitiireyo? Eh ngishashwire zoona. Ntakahikayo nyekyakare bakambinga. Haa tihariho kukubinga. Hati ata mbwenu okwiga taraze niza kuba nituzaana omupiira. Eh niza kubaretera akapira kwonka n'emirimo nimuza kuba nimukora. Eh mbwenu hati nibenda kuba nibatuura aha? Eh nibakuba bari hanu. Eh. Eh mpaka ahi turamare ekiterane. Baza kuzaana. Hati musaza kanyije ngaruke ture. Kamaze Kamaze nteekemu sayansi ngire ei numbe nimbanja akasente kangye nkareete then nk'oku naakugambira turebe oku turaatereeza. Tikwe mukyara? Kuteerera akatooro k'omugisha. Mwakuzaana nagwo ogwo n'omurimo. Mwaburwa eki Ati tata tiyenda mwagamba. ngu twaza kuzaana. Ngu twakutugura omupiira tuzaane. Muzaane ninza kureba oku muragurye. Nyowe kanza kwetahira amaizi gangye. Nantakahereza. Atukwete mama. Nyoko timukumumanya. Asha mama ku araba agiire omu kishomo okwo batureta aha. Nituba nitukweta mama wa wa Mama wa Lazaro. Lazaro. Reka ntaahe omu nju. Lazaro. Bansiga kamba kwata omu nju omu. Nki ohurikiize nitukusiima munonga okuba naitwe ahari Nyamutindo Radio. Edakiika nemwe yonka eyaraba omu shaaha emwe z'akasheeshe, aga n'amakuru omu Runyankore Rukiga nigashomerwa Turwomwe Generous. Ohurikiize amakuru reka tugatandikireho omu bwijwire. Eizooba rya nyimwebazyo ekitongore ekya NEMA ekiturikumanya nk'ekya National Environment Management Authority kibaasize kwegaita n'ekitongore ekya National Forestry Authority okurwanisa abantu abo abarikuhiganisa eby'obuhangwa. Omuri abo harimu abo abarikuhinga omu bisharara na n'abo abarikutema emiti. Omushaki waitu abaasize kutunga omwe orikukora n'ekitongore ekya National Environment Management Authority orikumanywa nka Mister Alex Mwijukye okuba nagamba aha nshonga ezikwatirine n'abantu abo abarikuhinga omu bisharara. Ayongyeire yagamba aha bintu ebyo ebi arije kukorera abo abarikuhinga omu bisharara na n'abo abarikutema emiti. Mister Alex arikushoboorora. Omuntu weena oraakwate naahingwa ninga omu kisharara, naija kukorwaho oku amateeka garikugamba. Tubahanangiriize munonga mwabura kuhurira bantu mwe. Nitubahabura kukora ebirungi by'obuhangwa imwe mwenda mubisiisa. Mbwenu oraakwatwe naija kuba naakateebwaho kukata. Tukabagambiraho enyimaho ngu ebisharara n'emiti harimu ebintu bingi ebirikugasira twena. Mbwenu omuntu oraakwatwa naija kuba naakatimba arikukata. Ogwo yaaba ari Mister Alex Mwijukye arikugambira abantu boona ababaire bamwetoreire. Akasheeshe k'eriizooba aba nema n'aba National Forestry Authority nibaija kuba bari omu disiturikiti eya Ibangire omu gomborora eya Nyakashambya okukwata abo abarikuhinga omu bisharara na n'abo abarikutema emiti. Ohurikiize amakuru gagarukire aho agandi gategyereza shaaha mushanju ez'eihangwe osiibe kurungi. Ruhanga wangye, abo waabambihaho na tubaasa kubakwata eri izooba. Iwe mwana we, iza otware rediyo egyo ogitware omu nju ogibiike. Kyonka mbanze kureeba abu waabambiha, mbagambire ekyaro kya Nyakasambya kyabakanga. Hoona shi iwe, omuntu weena akaza kuhinga omu kisharara, atakumanya ngu nibaza kumukwata, mbwenu emiika ye yaaza kutoora nkahi? Reka mbagambire. Beitu noomanya ezi entura mangu nizikwereza. Owaaye owaaye reka tubanze tuhingirire ezi entura obundi tokaamanya nkyakara tukiihamu amate g'abaana kandi ka nookimanya ngu nkazaara abarungu. Mureke kushiisha. Ona sahariza kukwatira amazima. Mwakwata amakuru ngu abaana tibakwendera kimwe bakupinga omu bisaara. Amakuru gagarurya radio. Ah, mbwenu imwe muzampaho. Muzaho ngu nimuza kuhinga mutegyereize ngu ni radio ki? Ah, konka nyowe kangire nti ebyo ni Kaninde na harya ndeshe eri eka endiijo basiiza. Ebyo n'ebishuba byawe nitumanyiwe. Sahari iwe nikwo koyeturira. Reka ngende mbagambire kasha nyowe ndiyo nimbarabura. Beitu omuntu ku agigahara atatandika kutwesharingaho aha kyaro. Eh, iroko gyenda. Ego. Uriyo Ndyaho shana iwe. Turiho mpora mpora. Turiyo. Konka shi nimukora ki? Mwashiisha ebintu by'omuhanda. Banora emikamba aha kayanyerera. Tindi ndonda Amakuru kuta. tumwangahurira. Haka. Tumwahurira ngu abaana babazibirira kimwe okuhinga omu bisaara. Babasira babe bari omu rukiko. Tumwagakwata simba tumwe na radio. Bara babe bari omu rukiko. Bana bw'esaara Mwene hati ogu nawe n'omuntu. Konka tumwabihurira Ogu n'omukinga. tumwagakwata. Ainaho okuhinga. Manya babirabiza omu rukiiko bagaruka babirabya omu makuru. Aye! Nyowe mwene oine ow'okummanyira. Mbwenu nibaza kubakwata. Konka Nibaza orebe kubakwata. ngu nibakutukwata. Abisirikare Nyowe nibaza nkahendahendaho ogu omwe. Hati nje nje naije nka Boona chairman. bagambira mwayanga. Tubire twahingira tugumize tubyombere. Nija nagura rya isaha. Nyoreka nkwate omuhanda ngyende. Nara nara tora. Oine akasente mawe. Nta mwana kuroga omwata. Iroko gyenda. Tera tera ogwo mwana. Hati nyowe nkanye bakamanyira. Nabagambira mwayanga. Noyishwa babiri Abo mwabambiha tibakurra Ha. Hati reeba ebi mbaire niinyanga. Okuteeka haragi afande. Oku okuteeka haragi tikwo naabaire na twabazibiire abantu. Kandi ka mwari mwizire abwe. Abantu bakumwe mbetaga kubakoma. Hati mirimo yoona erikukwata aha kisharara tikugyenda. Eki barikukurira omu kisharara nka hati ebirikuteeka haragi titukwenda mu kisharara. Mwine kuba serious afande. Ahakuba nikimanyisa ngu operation ei murikukira kwija kukorera kunu nikimanyisa timukugikora. Actually mwine ku organizinga operation endiijo baije babakwate. So afande nanka eki naaza kukikurekyera twagaruka aha nanka na station nituza kukora team y'okwija kureba ngu twakwata abantu ba waragi. Ahakuba abantu ba waragi tubawoningire obwire buraingwa. Nobaasa n'okushanga bakimanyire ngu nitwenda kwija basharamu bagira ki babireka. Kwonka nituza kubagwera kureka ngu twabakwata. Ka tubanze tuze omu b'ekisharara. Actually ahi bambagamba ngu nibahinga Nobareeba bariyo bariyo already bariyo nibahinga kanterere tiimu twaza kubesibaho turababaase twenka kanterere abaana baije tubakwate. Afande kanyamba abantu bo bariyo kwonka nanka mwaza kwija aha pick up mwije abantu nka batano ahakuba nikireebeka bari baingi tikwija kubabaasa twenka. Eh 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 Kanyihamba nobu wakwatagana na Kanyesigye na na mbwenu funa tiimu y'abantu nka batano ninga mukaaga nibwo turabase kukikora. Eh eh murahuke murahuke eshaaha batakiinukire. Kare. So reka tubarindeho tubanze tukwatagane na bariya. Ahakuba twabazaho twenka nituza kugira ki? Turabaasa. Yirira kuri iwe. Yirira. Haturabyareeta ngu ebya Sara ebyanagamba ngu Kwonka iwe bakakukwata manya ekizibu nagiramu obwoba nibakukwata nyowe orikunkwata no nyowe nokunkwata nyowe Twabagaana okulima mu bisarara lwaki mulimamu? Mazima nokimanya ngu nyine abarongo nokimanya ngu nyine abarongo. Yabyogerera ku polisi. Mazima afande nokimanya ngu nyine abarongo. Ntibagambira kumukurira. Eky'emitwire mukigi. Oba otari omu rukiiko. Otari omu rukiiko. Afande sasura afande sasura. Omukyara ndiba tindigarukamu Kwonka nimuba nimwenda omuntu abakurire. Omu rukiiko omu rukiiko mukaba mutari omu rukiiko mukaba mutarimu. Nija kubigambira aha polisi. Bagyenda. Bagyenda. Batwara nankoga.